abamenyi bensemo ye bunge ya West Mugrango ime county ya Nyamira nigo bagokire siro bunge bwororo Stephen Mugaka asukwagacha chiskuru ao asukobeke birama byekerero na kubeka chitairi ase chibaranda bagokwana ase skuru yoborose ya Nyamira na boigo ne area ya Kibirigo nigo bagokira kwagachwa kwegoroba ase skuru yoborose ya Nyamira ukubekwa kabros ase skuru ya secondary ya Kibirigo na boigo amagachi obisi ya skuru yoboroso ya Kibirigo uno musekretary Stephen Nyarike Mbude agotumanya asobwagari Maiga yejiskuru ao bunge ya West Mugrango ime ya Nyamira koba senchira herembe aseke getambe nigo abamenyi bejiskuru ao ime bunge yubesokirie akogokere getambukiro cy'umujumbo West Mugrango Mosike Stephen Mugaka asogosira magacho ao sogochenchia ebirama nabo yokobeka chitairinse murenjere moyo kweneki ngaboro ko bagosoma nkonyara ko bare bakwetanga kurwasa mangana ya marwere chinda ase skuru yoboroso ya Kibirigo nigo muchengo bo hasegati y'abamenyi ibereire okini wabo ikirano we skuru eyo kemagacho skuru ya Kibirigo SDA Primary School akara umweshimiwa kanyata iro bugambi ebirasi ebinde mbya wate furo ebirasi binda mabati niga arenga magotu abana bareko bagutwerwa akara umweshimiwa ataka beko ko kuhega iga akaroshi skuru akakora nomination akayake plus ibirasi n'ibyo bya momogata akabiyake plaster ebindi akabeke floor akabeka baka gitile akamekuimo akabeka baka mabati bono niga abana bagogete mono abarimi bagogete mono baka community ya Kibirigo ekenyogeye ko kusongonga yokeno mogoko mono ekiara abana bono bari very compatible bagosoma biya none secondary ituga na process y'ibintu ntomo tagete bono singe tore primary gatero to konere primary umuchumbo toire ibintu bitarengega abana che babati yalenga magotu barutse tibonzi pya kabeka manya akabeka tayari abana chinda chibaria agatare skuru ye nera ekobe modern school bona karate na modern school ntoko mwanja tuta umuchumbe tuta bwana unaichoma yene kina umuchumba nya bakora Kibirigo ye tiarenge gabneriga abarayi barabe iroro lakini yabeire tagauti wana tiro chinki abantu barateberenga one time pero moko ligo choko bokoko obisine go ira ibe tarengo ororo nekaro moko ligo jora chisore chiroro biya kabisa abana baite bari biya kabisa na abana no bagosoma chinda nchiri abana omwana bagosobeke gekoro tari umenya sawo chiskuru ya kabisa Barbare ne skuru yoboroso ya Kibirigo ne skuru ya secondary ya Kibirigo eyo hoikabone iga setaro ya Nsoko TV nigo yabekirwe chikapros egento kyagerire kobeke skuru yibosyo ase skuru ya kinetiwe koika ekerengo gya C1 keno Mugaka ga ya Kibirigo naende no mutureti bwa yongo ketesane karonko nyorango mutumbo itonara otoserima igatio bisieki o tikogenda pure secondary muinaria ni gatorosereti nkentingu gatimangana mange nagotire gukibona ngoteba ngomuchumbe one tutam ase skuru yoboroso ya Nyamira yuegendrete kwagachwe goroba yuere gatigati yomochi Onyamira nigo abamenyi bereire obuya bwabekirwe no mujumbe Stephen Mugaka anemono buya bwo kubwaterana hagati ya serikali yaye ne serikali yo Mosike William Ruto kwenekinga magacho gatigati yomochi Onyamira kobara senjirengia ase aborokiwa yetangoro kwa Jackson Chari yoyo mugwa bakachi ba Nyamira yonko school kwa Nyamira DP Primary School Comprehensive School school yo umuchumbe na begete chitairi ebirasi 8 school yo umuchumbe na ruseti ebirasi 5 akabeka mabati akanyora bado tara ikirania na tagete school eri bwata abana ange 1000 egenta akora na tagori ebirasi bindi bya engororo akabeka koroba eri chikoroba inya kurunse pake koroba ya kabere yere biras koroba ya gati yego chakoba entokoro kanga erab eya igoro yere repre Stephen Nyarike Mbude Nsoko TV e county ya Nyamira.